Ora noa atu i te mau hoa here mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana maha, 27 nō teie ʻāvaʻe nō Novema, i roto i teie veʻa nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Hōʻē minuti māmūraʻa tei ravehia e te faʻatereraʻa fenua, tae noa atu i te mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, nō te faʻahaʻamanaʻo i te ʻati riʻariʻa mau o tei tupu inanahi nei i Faʻahiti, e maoti te itoito o te taʻatoʻaraʻa ʻua ʻitehia mai, te taʻatoʻaraʻa o te mau tino pohe, hora 4 i teie ʻāhiata nei tē ʻiteraʻahia mai te tino pohe hopeʻa roa, i roto ia rātou hōʻē atoʻa tamahine 3 noa matahiti, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai, e tā tātou manihini te peretiteni nō te hau fenua, Moetai Brotherson. Hora 10 i teie poʻipoʻi nei hōʻē atoʻa tino pohe nō te hōʻē metua paʻari 70 tiʻahapa matahiti, tei ʻitehia mai i roto i te ʻāfaʻa nō Mahaʻena, ʻua haere ʻoia e ori haere inanahi nei e ʻaita i hoʻi i te fare, ʻia au tōna mau fētiʻi e maʻi maro, roro maro tō teie metua tāne. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou i faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ʻua tupu teie nei ʻati heʻeraʻa fenua i Faʻahiti, i roto i te aroā piʻi-noa-hia a Te Honu, mai tā tātou e ʻite mai tātou i niʻa i te mau hōhoʻa, e maoti te itoito e te manaʻo tauturu e te autaeaʻe o te taʻatoʻaraʻa ʻua ʻitehia mai, te taʻatoʻaraʻa o te mau tino pohe, haʻamanaʻo nā tātou inanahi nei te taharaʻa mahana, e maha tino tei ʻitehia mai i niʻa i te vaʻu, e ʻaita te mau paeheruraʻa i faʻaea maoti, te itoito o te feiā tūpohe auahi, te nuʻu faʻehau, tō te hau nui hau fenua e tē vai atu ra, hora 4 i teie ʻāhiata nei tē ʻiteraʻahia mai te tino pohe hopeʻa roa, tei pāpū i roto ia rātou hōʻē tamahine e 3 noa o tōna matahiti, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mere Teato. I te hora 11 i nā pō nei tē ʻiteraʻahia mai te tino o te tamahine, 3 matahiti noa. Taime tiaʻihia i te taʻatoʻaraʻa o te feiā e māʻimi nei. Tamahine ʻitehia e te mau tamariʻi e te feiā e ora nei i Te Honu. E haʻuti nā tāʻu mau tamariʻi e teie tamahine iti, mea māuiui roa. Parce que j'ai des enfants de voir passer. Mea fifi atoʻa nōʻu e paraparau nō te taʻatoʻaraʻa. Tē hinaʻaro nei au ʻia ʻite te taʻata i tō mātou fifi, mātou teie e ora nei. E aha e ʻore ai ʻia ʻite ʻoe te tino pohe o teie tamahine, mea māuiui roa. Et de voir cette petite fille passer, c'est dur. E hoa nōʻu ʻo tei tāpoʻihia e te repo, ʻua haere mai mātou nā Faʻaʻā, Māhina nō te tauturu i teie ʻutuāfare, teie matahiti tō rātou tomoraʻa i roto i teie fare, putapū tō mātou ʻāʻau. Ben, on est triste, hein. ʻAita te feiā tūpohe auahi tauturu faʻehau mūtoʻi farāni, a te hau, a te ʻoire, e te mau taiete atoʻa nō te paturaʻa i tuʻu nō te faʻateatea te repo. ʻUa hōroʻa atoʻa te hōʻē taʻata i tāna mau mōrī nō te tūrama te vāhi. Je suis arrivé plutôt. Hora 2 te avatea vau te haʻamataraʻa i te ʻohipa, ʻua ʻite au i te mau ʻōpū fētiʻi, ʻaita ʻoe e nehenehe e ʻore māuiui nō rātou. Tītauhia mātou e rave i tā mātou ʻohipa nō te mea, taʻata tē teretere nei. Mai te peu e anihia mātou e faʻaea, e faʻaea iho ā ia mātou, e autaeaʻeraʻa rā teie. Par solidarité, tout simplement. Tē tīaʻi ra mātou i ʻaita i teie tāpura ʻohipa, teie mau parau taʻata tā mātou e ʻimi nei, e. E nehenehe mea ʻōhie, mea fifi roa, mea māuiui atoʻa, i teie nei atu te mau parau ʻutuāfare, tē ʻoto nei teie mau fētiʻi i mua i roto nei, i roto i teie hororaʻa, mea māuiui atoʻa nō mātou. Mai te peu, mea tae roa, terā noa, ʻa tītau ia. Tīaʻi nō mātou, te mea parau mai te mau feiā faʻatere a mātou e, faʻaoti, faʻaoti. C'est pas dangereux pour nous, mais plutôt pour ceux qui sont là-haut, là. Comme moi, j'ai mon fils qui est sur la drague aussi. ʻAe, rave ʻāmui mātou te ʻohipa, nō tauturu rāpae i te ʻati, e. Pauroa te au. ʻApō e ʻite roa mai tō mea tino hopeʻa. I te hora 4 i te ʻāfa tē ʻiteraʻahia mai te tino hopeʻa. E aha te ananahi o te feiā tei faʻautahia i roto i te mau fare OPH. Hitu mahana te maoro, ʻaita te hau i topa atu ra nō rātou. Tē hinaʻaro nei au ʻia pāhono mai te mau tiʻamana i tā mātou mau aniraʻa, ʻia haʻapaʻo mai rātou ia mātou mā te ʻore e hiʻo, mā te faʻataʻa ʻore atoʻa i tō mātou hōhoʻa, tō mātou tiʻaraʻa taʻata, hōʻē ā hoʻi fifi tō mātou, nāhea mātou i muri mai. ʻAita vau e hinaʻaro ʻia faʻaruru te taʻata i teie ʻati. Noa atu ʻua hope te mau māʻimiraʻa, tē uiui ra te manaʻo, e heʻe faʻahou ānei te fenua, tē piʻihia ra te huiraʻatira, ʻia vai ara noa. E i teie poʻipoʻi i te rururaʻa a te mau mero i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua faʻatupuhia hōʻē minuti māmūraʻa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa iho ā i teie mau ʻutuāfare tei topa i roto i teie ʻati toʻetoʻe mau i Faʻahiti. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Vetiare Nauta. Nā te ʻoto o te hīmene e te pure i ʻōmua i teie rururaʻa a te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi. I taua taime ra, ʻaita e ʻū poritita faʻahou. Inaha hoʻi, huru teimaha te faʻaroʻoraʻa nā taʻata e vaʻu i faʻaruʻe mai i roto i te heʻeraʻa fenua i ʻĀfaʻahiti. E ʻia faʻaruʻe mai te ʻutuāfare, ʻo te nūnaʻa taʻatoʻa teie e māuiui nei. E parau mau, e māuiui tātou, e ʻere ʻo rātou anaʻe, te taʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia, e faʻaoti e tātou, e faʻahaʻamanaʻo ia rātou i roto i teie minuti i faʻataʻahia, faʻaʻeamuhia ʻore nō tātou. Beaucoup d'empathie pour Tē tūʻati nei mātou i tō mātou manaʻo i roto i teie ʻati. E tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo tāmahanahana i teie mau ʻutuāfare. E ʻati manaʻo ʻore hia ʻo tā mātou e hepohepo nei. Qui nous touche profondément. Te tahi tāpaʻo aroha manava i te faʻatura teie mau ʻutuāfare i topa i roto i te ʻati, e te tahi aroha haʻamāuruururaʻa i te mau ʻaito tei haʻa mai, mai inanahi ra, inapō ra i teie poʻipoʻi, nō te tauturu i te mau ʻutuāfare i topa i roto i te ʻati. Noa atu rā te ʻoto e te hepohepo, tītauhia e ʻimi te tumu o teie heʻeraʻa fenua, tei roto noa hoʻi te mau tiʻa poritita i te manaʻonaʻoraʻa niʻa i te mau rāveʻa e tano e faʻaʻohipa. Nā vau te ʻohipa mātāmua roa ia tātou e tiʻa ʻia rave, ʻia faʻatura tātou i te nātura. ʻIa aupuru tātou i te nātura. ʻIa tupu te fifi mai te huru, i te mea ïa ē ʻua ʻohipahia niʻa hoʻi teie mau fenua. Tāpūhia te fenua, nō te hāmani te fare, tē vai atu ra te mau ʻōpuaraʻa. E auraro maitaʻi tātou i te nātura nō te mea, terā te fifi rahi tāna e nehenehe e faʻatupu mai te peu ē, e ʻite tātou e faʻatura ana. Les maires ont leurs compétences, l'État a ses propres compétences. Tē vai nei te mana o te mau tāvana, tō te hau nui, e tō te hau fenua atoʻa, ʻua ʻite rā ʻoutou te riri o te nūnaʻa. ʻAita te mau tāvana e tīaʻi i te mau faʻaotiraʻa mana nō te tauturu i tōna huiraʻatira, noa atu e mana nō te hau nui e te hau fenua. ʻIa hiʻo ʻoe, ʻo te tāvana te taʻata mātāmua e tiʻa i mua i tōna huiraʻatira. Mea tiʻa ia mātou, mātou taʻatoʻa te mau tiʻa poritita, i rave nei te tahi faʻanahoraʻa nō te haʻavī faʻahou i tā tātou nei ture, ʻeiaha faʻahou e tupu i te mau fifi i roto i tō tātou nei fenua. ʻA tīaʻi noa atu te mau parau ʻāpī o te tītorotororaʻa, rave rahi atoʻa mau pū o te fenua i te mau taiete tei faʻatae atoʻa i tō rātou manaʻo tāmahanahana e te tauturu i teie mau ʻutuāfare ʻati. E aha tō ʻoutou manaʻo i mua paʻi i teie ʻati peʻapeʻa mau o tei tupu inanahi nei? ʻUa teretere atu tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Naya Bennett nā roto i te aroā nō Papeʻete nō te uiuiraʻa i tō ʻoutou manaʻo, tā tātou ïa e faʻaroʻo mai. ʻUa māuiui tō paʻi te ʻāʻau, i terā atu te ʻohipa e tupu. E teie nei parau, e mea nō tāʻu hinaʻaro, nā hea parau, faʻaʻite, nō te aha paʻi ʻaita i tātarahia te mau fea nā mua, hou paʻi e tupu rā mai terā e piti heʻeraʻa fenua, terā heʻeraʻa mātāmua. Terā paʻi tāʻu hiʻo mea ra, ʻo māuruuru roa. Ani paha e tātara ʻo ʻinohia te mau fea rāpae ʻau, paʻi te ʻati i tupu nō te ʻutuāfare. Te reira noa e tū manaʻo, e manaʻo māuiui tō hoʻi, e paʻi tupu. Te ʻati i tupu, mea māuiui mau, mea nō taʻata vau nō Tahaʻa, e ʻua tupu ana te fifi o mātou, e ʻere te mea ʻōhie. E mea māuiui roa atu, mau mero nō te mau ʻōpū fētiʻi. E māuruuru ra te Atua, tauturu ra te mau taʻata i ʻimi ia rātou, e ʻua ʻite paurohia mai. E teie nei, nehenehe tō hoʻi ia te ʻōpū fētiʻi e nā tō Petero pour pas faire leur deuil. Voilà, māuruuru maitaʻi te mau fea tauturu, mau taʻata i turu pauro ia rātou, tauturu atu te tau farāni, tō tātou peretiteni pauro, pauro mau taʻata. Teie mahana, ʻua pohe te mau tamariʻi māʻohi. Terā te vāhi e putapū roa, teie poʻipoʻi e ʻia, ʻua tupu te manaʻo, terā mau ʻutuāfare i roto i terā fifi, terā mau taʻata i pohe. Terā hoʻi rā tamariʻi. ʻAita tā rātou hara. ʻO tō rātou taʻoto hopeʻa, ʻo tō rātou taʻoto. Mea māuiui terā. Teie nei paʻi te uiraʻa teie nei. Teie paʻi hau fenua. E aha paʻi te ʻohipa tā rātou e rave, e haʻapaʻari ānei te mau ture? Nō terā hoʻi rā mau taʻata e haere rātou tāpū te fenua. E hia ānei fenua i tāpūhia? Nā reira. ʻAita, e vaiiho hoʻi ia te ture nā rātou e rave terā, tā rātou ʻohipa. E i roto rā te parau o te ʻutuāfare i pohe. Te reira te mea māuiui. Teie nei te ʻāfaʻi atu ra tāpaʻo aroha terā ʻutuāfare. Terā tē fāriʻi ra tātou i te taime i te peretiteni nō Pōrīnetia Moetai Brotherson, ʻo ia tā tātou manihini. Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Peretiteni, i mua paʻi i teie ʻati riʻariʻa mau, nehenehe e parauhia Pōrīnetia taʻatoʻa terā e ʻoto ra i teie mahana. ʻA parau mau, te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa teie heva nei, nō teie mau ʻutuāfare ʻo tei roʻohia teie ʻati riʻariʻa mau, teie hororaʻa fenua. E tāmata tātou e hinaʻaro e tuʻu te tahi tāpaʻo tāmahanahana taʻa ʻē i roto i tō rātou ʻāʻau, e māuruuru maitaʻi pauroa te mau taʻata ʻo tei toro mai te rima nō te haere e ʻimi teie mau tino pohe. Nō te mea, Peretiteni, ʻa tahi ra paha ʻohipa tupu mai teie i ʻō nei i Tahiti nei, vaʻu taʻata tei pohe hōʻē taime. ʻA tahi ra, ʻa tahi ra, ʻua tupu aʻena te hororaʻa fenua, ʻaita rā te taʻata i pohe. Pohe. Te reira, te vāhi nō i Hitiʻa, ʻua heʻe atoʻa te fenua i ʻAroe, te tahi matahiti, i Māhina atoʻa. E ʻere rā miteria roa. Inanahi nei, Peretiteni, ʻua ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa nō te ʻimi ʻoiʻoiraʻa i teie mau tino, nō te mea ʻua faʻaroʻoroʻohia e riro te ua i te topa faʻahou mai. E, terā te vāhi taiāhia inanahi ra, ʻua nuʻu maitaʻi te ʻohipa, e tupu ra te pitiraʻa o te heʻeraʻa fenua. ʻO tā tātou i ʻite, ʻaita ʻua taupupū riʻi te tereraʻa nō te mea tītauhia ʻia heru faʻahou. ʻAita, māuruuru maitaʻi i te mau ʻaito. Nehenehe, mai tā ʻoe e parau ra, Peretiteni, inanahi nei, 140 rahiraʻa taʻata ʻo tei toro mai tō rātou rima nō te tautururaʻa i te ʻohipa, te auraʻa, Peretiteni, tē vai noa ra terā ʻāʻau mēhara, ʻāʻau autaeaʻeraʻa i roto i teie fenua. ʻA parau mau roa te reira, ʻeiaha teie ʻohipa ʻia taui i roto i tō tātou huru taʻata māʻohi. Nō te mea tē vai ra hoʻi te mau pū ʻohiparaʻa, a te hau fenua nei, a te mau ʻoire ānei, te mau feiā tūpohe auahi, te feiā nō roto mai te fare maʻi, tōroʻa hoʻi terā nō rātou, te feiā nō te hau farāni, terā rā, rave rahi mau taʻata nō tō teie te tīvira, ʻo tei haere atoʻa mai e parau e ʻahani, nehenehe ānei e tauturu, nā roto i te pūpūraʻa te tahi mau mauhaʻa, te tahi mau pereʻoʻo, tūraʻi, te mōrī hoʻi nō te tūramaraʻa. ʻAia, ʻoaʻoa. Mea faʻahiahia maitaʻi te ʻohipa i ravehia. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni, nō teie mau pāhonoraʻa mātāmua, hoʻi mai ia tāua ʻĀrauaʻe. Faʻaea noa tātou i ʻĀfaʻahiti inanahi nei, ʻua hau i te 50 rahiraʻa ʻutuāfare, e noho ra tāpiri noa i teie vāhi, i reira te tupuraʻa teie ʻati, ʻo tei faʻateahia nō te pārururaʻa iho ā ia rātou, ʻia ʻore hoʻi te tahi atu mau ʻati ʻia tupu mai, tumu parau teie haʻapaʻohia mai i teie mahana e Davidson Bennett. Pour l'ensemble, à mon commandement, garde à vous. ʻUa oti te mau māʻimiraʻa i teie nei ʻaʻahiata, topa te hau a te feiā taipu repo. E, ʻua faʻahoʻi tā rātou mau parau taʻata, roto i tō rātou ʻutuāfare. Te reira te vāhi ʻoaʻoa, nehenehe rātou e rohe tā rātou. I muri mai i teie tuhaʻa ʻohipa, tē vai faʻahou ā ia vetahi mau tītorotororaʻa, e tiʻa ʻia ravehia, ʻa tātara hope roa hia a te tane repo, e te mau peu huʻahuʻa o te mau fare i poʻihia. Hiʻopoʻa maitaʻi ā ia i te mato repo, ʻeiaha paʻi te tahi fifi ʻia tupu faʻahou mai. Tē vai ra te tuatāpaparaʻa i muri mai. E tae mai te tahi mau ʻaivānaʻa nā te fenua Taratoni, nō te haere mai haʻapaʻari i te pupu ʻaivānaʻa i ʻō nei. Nā rātou paʻi e tuatāpapa, e hiʻo, e aha te rāveʻa nehenehe e rave, nō te haʻamaitaʻiraʻa teie vāhi i tupu ai te ʻati. Tau mahana faʻahou ā ia nā te feiā e noho nei i roto i teie nei aroa, i rāpae hoʻi rātou te nohoraʻa i teie taime. ʻA tātā roa hoʻi teie vāhi i teie mahana. ʻUa ʻimihia i te rāveʻa nō te tuʻuraʻa ia rātou i roto i te mau fare OPH. ʻUa oti terā, ʻua ʻāfaro teie ʻohipa. Nō rātou tei rohi i niʻa i teie ʻati manaʻo-ʻore-hia, nō te feiā e noho nei i taua vāhi ra, te mau hoa, te mau fētiʻi atoʻa tei tairuru i taua fifi ra, nō te taʻatoʻaraʻa, ʻua iritihia i te tahi vāhi rapaʻauraʻa mānava, i te ʻāputa Taravao a nā mua roa. ʻUa feruri āteahia tō te ʻohipa i tupu. E teie mahana, te ʻāputa, te fāriʻi nei o te ʻāputa, nei i Taravao nei, mau feiā e hinaʻaro e rapaʻau i tō rātou mānava. E tē vai atoʻa ra te faʻanahoraʻa hopeʻa ia, nō te hōroʻaraʻa atoʻa i te taime, ʻaore rā hōʻē rāveʻa taʻa ʻē faʻahou atu, i ʻō ai i tāʻone. Mau feiā hoʻi rā e ʻutuāfare, tā te tahi, tā te tahi. Te rave-atoʻa-hia a te tahi tītorotororaʻa e te mau mūtoʻi farāni, te ʻimiraʻa ia i te tumu o teie nei heʻeraʻa fenua, i raro aʻe ia te ʻohipa i te hiʻopoʻaraʻa a te ʻauha ture o te tiripuna nō Papeʻete. ʻOia mau, i mua i teie ʻati ʻo tei tupu inanahi nei, rahi te taʻata ʻo tei pēpē, ʻeiaha noa rā i te pae o te tino, i te pae atoʻa ra o te feruriraʻa te manava, inaha ʻa tahi nei rātou ʻa ʻite mata roa ai te tahi ʻati mai teie te huru, ʻati paha teie eʻita e moʻe ʻoiʻoihia i roto i tō rātou feruriraʻa. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te tahi taureʻareʻa 15 noa o tōna matahiti, ʻo tei uiui-roa-hia atu e Davidson Bennett. Et on est parti réveiller tous les voisins quand ça a commencé, évacuer. On est parti récupérer les animaux. Et quand je suis parti récupérer les animaux, je savais pas, mais les corps, c'était en dessous de mes pieds. 15 noa matahiti tō Henri, i te taime i purehu mai te repo i pihaʻi iho noa i tō rātou fare, tāna ʻohipa mātāmua roa te piʻiraʻa i te mau faʻehau tupu hea vāhi, ʻua horo atu ʻoia e tōna metua tāne e hiʻo i te mau fare i pihaʻi iho noa, ʻua rave ʻoia i te feiā e nehenehe e taʻahi, tae noa atu i te mau ʻanimara, eʻita ʻōna i ʻite, e i terā ra taime, tō raro noa mai tōna mau ʻāvae te tahi o te mau tino pohe. Ça fait mal au cœur de voir une famille partir trop tôt, hein. Et ce qui me fait plus mal au cœur, c'est de voir une petite fille de 3 ans sous les décombres. Et on est toujours sous le choc. Ça joue quand même psychologiquement, hein. Māuiui te ʻāʻau o Henri, eʻita rā ʻōna e nehenehe e heva. Nō tōna riri te taʻata i rave i te mau ʻohipa paoraʻa repo, i niʻa i te mato, i niʻa noa i tō rātou fare, teie mahana, tē tāmata nei ʻoia i te tāmarūraʻa iāna. J'arrive pas à pleurer parce que ça, j'ai une colère envers quelqu'un, mais on sait se poser. Terā Peretiteni, tē faʻaroʻo ra tāua te manaʻo o teie taureʻareʻa, 15 noa matahiti, tē pēpē ra tōna manava, terā rā Peretiteni, tē vai ra te mau rāveʻa, te mau pū i faʻataʻahia nō te tautururaʻa ia rātou. E, tē vai ra hoʻi te hōʻē pū nāna terā tōroʻa e haere tauturu, te pae nō te manava, māuiui te ʻāʻau, nō teie mau ʻutuāfare ʻo tei roʻohia teie ʻati, nō te mau taʻata ʻo tei rave te ʻohipa atoʻa, nō te mea ʻeiaha tātou e manaʻo teie mau ʻaito ʻo tei haere tatara teie mau tino pohe, ʻaita rātou i huru-ʻē-hia, tītauhia teie nei, ʻua oti te māʻimiraʻa, tītau-atoʻa-hia tātou e haʻapaʻo ia rātou, ʻeiaha paʻi ia rātou ʻia fifi ānanahi. Peretiteni, hau riʻi te 50 rahiraʻa ʻutuāfare, e noho ra tāpiri noa i teie mouʻa ʻo tei faʻateahia, ʻua naho tō rātou vāhi nohoraʻa, Peretiteni? ʻUa naho, ʻua faʻataʻahia e 20 fare i roto i te mau pū OPH, e vai ra i terā pae nō Tahiti, nō te fāriʻiraʻa ia rātou. I teie taime e toru ʻaore rā e maha ʻutuāfare ʻo tei tītau teie mau fare, te rahiraʻa o rātou, haere rātou i roto i te mau fētiʻi ānei, i te mau hoa, pēnei aʻe ānanahi, e hoʻi mai rātou nō te ani, e nehenehe ānei e tomo i roto i teie mau fare ʻo tei faʻataʻahia, ʻua ineine. Te auraʻa, Peretiteni, ʻaita rātou e fāriʻi faʻahou ia e hoʻi i roto i tō rātou ʻutuāfare? ʻAita tātou i ʻite, tē vai ra te pae nō te tītorotororaʻa, e aha mau te tumu o teie fifi, terā nā te ʻauha ture hoʻi ia e rave teie tuhaʻa, tē vai ra teie mau ʻaivanaʻa tā tātou, e te mau ʻaivanaʻa nō te fenua Taratoni, e nō te fenua Farāni, e tae mai ānanahi, e ruru mātou ānanahi, hora 11, nō te faʻataʻa e aha tā rātou, tā tātou ʻāmui e nehenehe e rave, ʻeiaha faʻahou teie huru ʻohipa ʻia tupu, e nō te faʻataʻa atoʻa, nehenehe ānei e faʻahoʻi teie mau ʻutuāfare i roto i tā rātou mau fare. Pēnei aʻe tē vai ra te tahi e fāriʻihia, pēnei aʻe te tahi e parauhia ʻaita e nehenehe faʻahou nō te mea mea ataata, ʻaita tātou e nehenehe, ʻaita tātou i ʻite i teie hora. Te auraʻa, Peretiteni, nō rātou e fāriʻi e pārahi i roto i te mau fare tōtiare, te auraʻa rā e riro rātou mai te mau taʻata atoʻa i roto i te fare tōtiare, faʻahepohia e ʻaufau te tahi tuhaʻa moni? E piti tuhaʻa. Tē vai ra teie puʻe tau tā tātou e ora nei, te tau nō te tuatāpaparaʻa. I roto i te tau tuatāpaparaʻa, ʻaita e ʻaufauraʻa. E muri mai, mai te peu ʻaita rātou e faʻatiʻahia e hoʻi i roto i tō rātou mau fare, tē vai ra hoʻi te mau taʻata tīraro roa te mau rāveʻa i roto ia rātou, e ō ia rātou i roto i te faʻanahoraʻa a te OPH. Mau taʻata ʻo tei navaʻi i te moni, e tē vai ra hoʻi te tahi atu mau rāveʻa nō te tautururaʻa ia rātou. Peretiteni, e piti ʻaivānaʻa e tīaʻihia ra nō te fenua Taratoni, e piti nō te fenua Farāni mai, e aha tā rātou tuhaʻa ʻohipa? Terā hoʻi e tuhaʻa e tītorotoro i te parau nō te repo. Te parauhia nā roto te reo tīpeʻe géologue. Terā mouʻa i vāhi heʻehia, Peretiteni, e piti puʻu e vai ra i te pae ʻatau, i te pae ʻaui, e aha te faʻanahoraʻa nō teie nā puʻu mouʻa e piti? E tīaʻi tāua, nō te mea parauhia mai e ua faʻahou teie mau hora, teie hepetoma haerehia. E au rā atoʻa ua ʻāfā hōʻē tuhaʻa. E mea pāpū e topa faʻahou mai teie repo, nō te tumu ia e ʻōpanihia ai te taʻata e haere, nō te mea ʻua haere mai te tahi mau ʻutuāfare ani, e nehenehe ānei e haere i te mau teiaha e vai ra i roto i te mau fare, nehenehe rātou, nā roto rā i te ʻāpeʻeraʻahia i te mau mūtoʻi farāni, ʻeiaha rātou e haere noa, ʻo rātou anaʻe. Peretiteni, teie paʻi mahana, mea rahi paʻi te mau fare i patuhia i roto paʻi i te mau tuhaʻa parauhia zone rouge, nō teie paʻi mau tau i muri nei, Peretiteni, e aha te faʻanahoraʻa nō rātou, e paʻarihia te ture nō te, ʻeiaha rātou i patu faʻahou tō rātou fare i ʻō? ʻUa pāpū maitaʻi te ture teie mahana, ʻaita e fāriʻihia ʻia patuhia i roto i teie mau tuhaʻa. E nō terā mau taʻata tariʻa turituri, Peretiteni. I terā ra mau matahiti, ʻua tupu teie mau paturaʻa fare. Tā tātou ia e taiā nei teie mahana, teie mau ʻaivānaʻa e haere mai ra, e tuatāpapa rātou teie pae nō te honu, terā e tono-atoʻa-hia rātou i te tahi atu mau vāhi ʻo tei ʻitehia pēneiaʻe ananahi, nehenehe atoʻa e tupu teie huru ʻohipa. Nō te haʻapāpūraʻa paʻi e aha te rāveʻa e nehenehe e rave i teie mahana. Te pae rā nō te faʻatureraʻa, mea pāpū maitaʻi ʻōna, mai tā ʻoe e parau ra, te tahi mau taime e turituri tariʻa. Te parau atoʻa, uiraʻa hopeʻa roa teie, Peretiteni, te parau atoʻa nō te tāpūpūraʻa paʻi i te fenua, e ravehia te tahi mau faʻanahoraʻa, e faʻaʻetaʻetahia te mau hiʻopoʻaraʻa, hōroʻahia ai te parau faʻatiʻa. Hōʻē ā huru, te faʻatureraʻa mea pāpū maitaʻi, tē vai ra hōʻē faito tane repo, raro aʻe, ʻaita ʻoe e fāriʻihia, ʻaore rā, tē vai ra te mau rāveʻa ʻia tano maitaʻi te tāpūraʻa fenua. Tē vai ra hoʻi te taʻata e faʻatura mai teie mau faʻatureraʻa, tē vai ra hoʻi e parau mai, ʻaita e fifi, e muri mai, e rave hoʻi noa rātou e tā rātou hinaʻaro. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni, i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō, māuruuru maitaʻi. E nō te faʻahope i teie veʻa, teie parau peʻapeʻa nā tātou, inanahi nei hōʻē metua tāne paʻari 70 tōna matahiti, tei haere e ori haere i roto i te ʻāfaʻa nō Mahaʻena, e ʻaita i hoʻi i roto i tōna ʻutuāfare, ʻua ravehia te mau māʻimiraʻa, e ʻua ʻitehia mai tōna tino pohe i te hora 10 i teie poʻipoʻi nei, ʻia au tōna fētiʻi, e maʻi roro marō tō teie metua tāne, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Hotuariʻi Kolombani. Hora 10 i Mahaʻena, ʻua ʻite atu te mau taʻata tupu hē auahi e te mau mūtoʻi i te tino pohe nō te hōʻē taʻata paʻari tei ʻore i ʻite mai inanahi mai. Nō te mea hoʻi tē noho nei ʻoia i niʻa i te mouʻa, ʻaita teie pāpā i hoʻi atu i tōna fare i muri iho i tōna ori haereraʻa nā rāpaeʻau mai. Nā tāʻu vahine e haʻapaʻo nei tāna māʻa, nā tāʻu vahine e haere nei i te mea fare toa tāna māʻa, e ʻia nā ʻāfaʻi atu tāna māʻa inanahi ra, ʻaita ʻōna tō fare. E tāna vahine, ʻua pau tāna vahine papeʻete. E ʻua ʻimi mātou iāna ʻaita i ʻitehia. E ʻua pō, niuniu atu ra mūtoʻi farāni nō te faʻaara. E te poʻipoʻi, ʻua hoʻi mai mūtoʻi farāni, e tāʻu parau ra ʻohipa atoʻa, e mātou pauroa. E te ʻohipa a tāʻu tamaiti, ʻua pāʻimi mātou, e 3 hora mātou te ʻimi noa ra. I ʻitehia atu ra roto te ʻaisere, ʻua topa ʻōna roto te ʻaisere i raro. Manaʻo nei ʻua tōtē paʻi te pō, e ʻua faʻaruʻe ʻōna ia mātou taime. ʻIa au i tōna mau fētiʻi, pinepine ʻoia i te ori haere i rāpaeʻau mai i tōna vāhi faʻaearaʻa, terā rā, ʻua roʻohia ʻoia i te maʻi roro marō piʻihia Alzheimer, i tō rātou manaʻo, ʻua moʻe iāna i te ʻēʻa nō te hoʻi mai. Muri mai, faʻaarahia mai nei iāʻu e tei roto ʻoia i te maʻi. E faʻaroʻo rā vau ʻua moʻe ʻōna pēneiaʻe paha, pēneiaʻe nā roto i teie maʻi, e ʻaita ʻōna i ʻite te haere ra ʻōna hia. I te hora 7 i te poʻipoʻi, ʻua haʻamata te mau māʻimiraʻa, ʻua rau te mau rāveʻa faʻaʻohipahia nō te ʻite atu iāna, mai te mau pupu nā raro, e tae roa atu i te mau manu tautau pairati ʻore, 3 hora i te māʻimiraʻa hou rātou i ʻite ai i te tino pohe i raro aʻe i te mouʻa. Parau taʻata hoʻi, faʻatupu e auahi, tae noa atu te tahi mau parau mūtoʻi farāni, e tae noa atu tā parauhia te drone, ʻo tē tono-atoʻa-hia mai nā parau mūtoʻi farāni. Mea haʻamata nā roto i te māʻimiraʻa nā raro? Mea haʻamata mai nā mātou i nā raro, kau mea fenua rahi terā i niʻa. Haʻamata mātou nā raro, ʻite ra e mea nei mea tae roto nā nohoraʻa. 3 hora te ʻimiraʻa, e ʻua ʻitehia mai teie tino. ʻUa riro teie māʻimiraʻa ei peʻapeʻa nō te ʻutuāfare Fētiʻi e nō te mataʻeinaʻa nō Mahaʻena. Te manaʻo mātāmua ʻoia hoʻi, te ʻati pohe, ʻua topa ʻoia mai niʻa mai. Terā rā, ʻua ʻiritihia te tahi tītorotororaʻa nō te ʻite atu i te tumu nō teie ʻati pohe. Terā nā niʻa i te iʻoa o te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻatere e te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō Tino TV nei, tē faʻatae nei mātou i te tāpaʻo nō te tāmahanahana i te mau ʻōpū Fētiʻi atoʻa o tei topa i roto i teie nei ʻati. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai Jeanne Tino Rua, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini te peretiteni nō te hau fenua. I teie hopeʻa hepetoma nā Hēmanumanu Tahi, haʻapaʻo mai tā tātou veʻa mai te peu hōmai terā hora, te tāmāʻaraʻa ʻoutou ia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, hou tātou ʻa taʻa ʻē ai, māuruuru maitaʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata o tei hōroʻa i tō rātou taime nō te tautururaʻa i teie ʻati o tei tupu inanahi nei. Ka noho koutou, kura ora, māuruuru, ʻa pae.